Mae'n fe eitha sinistr, byddwn ni'n gweud. Fel traumatic. O'n i'n obsessed â serial killers o flaen. Wahanol darnau o'r corff falle. A fi'n trial ware gyda'r ddeunyddiau yna. Fi jyst wedi bennu fy meistr yn Caerdydd. Ges i ei hyfforddi yn gwaith haearn yn Gyfyrddin. A fi'n gweithio gyda gwaith dir ar y foment yn pwysleisio cyrflynwaith. Felly, gyda'r cwrs meistr blwyddyn yma, mae'r gwaith wedi symud mlaen i gweithio eto gyda'r ddeunyddiau diwydiannol, gyda'r haearn a'r dir, ond gyda ddeunyddiau mwy organig, fel byddwch chi'n gweld nawr yn y gwaith, gyda'r latex a jelly a baked beans a lad a'r stwff yna. A jyst fi'n trial meddwl am ddeunyddiau sydd ddim fel arfer yn cael ei defnyddio yn gwaith celf. Dechreuais i defnyddio'r ddeunyddiau organig fel y jelly a'r beans, achos o'n i jyst moyn meddwl am ddeunyddiau sa'n cyfforddus a sa'n nabod nhw, a sa'n gwybod sut maen nhw'n mynd i behafio. Wel, dechreuais, fel yn nghanol y blwyddyn, dechreuais i iwso ffowm a mwy fel objects o'n i'n dod ar draws, a o'n i'n trial chwarae gyda'r sefydliad a wahanol llefydd o'n i'n dod ar draws, a trial fel almost setting a scene, a trial meddwl sut mae'r gwaith yn cael ei darllen yn y lle. Yn ynglyn â'r broses o'r latex, o'n i jyst yn defnyddio liquid latex oedd yn cael ei roi ar y llawr, a na beth sy'n diddorol i fi, sut mae'r tyllau wedi dod ar draws a'r lliw, a'r frown, mae'n edrych bod rhywbeth wedi llosgi. Y ffaith bod fe'n edrych fel crôn, mae hwnna yn dod ar draws fel unwaith eto'r corff, a sut fi yn ffindo fel edrych ar y corff a'n chwilio'r corff y triennus yn diddorol iawn. O tu allan, chi'n gweld y gwaith a chi'n gweld y silhouette o'r gwaith, falle. Ond pan chi'n dod i mewn, mae'r jelly yn drewi a chi'n cael y brofi fel y physical experience o'r gwaith, a chi'n cael gweld ddeunyddiau a gweld fel beth maen nhw'n neud a'r qualities a beth mae'r lleoliad a'r gres a'r tywydd a'r effaith mae hwnna wedi cael ar y ddeunyddiau. Mae'r elfen yn y gwaith yma, fel fi wedi iwso'r balloon sydd yn party balloons, a mae fe'n dod ar draws fel meddwl am plentyndod. A wedyn chi'n dod ar draws wedyn, chi'n edrych ochr hyn, a chi'n gweld y balloons yma, maen nhw'n edrych fel condoms, a mae hwnna'n eitha fel sinistr a macabre yn y gwaith. Fi'n credu gyda'r gwaith ar y foment, fi moyn bod pobl yn teimlo yn anghyfforddus gyda'r gwaith, a maen nhw'n gallu gweld bod broses yn mynd ymlaen, mae rhywbeth yn digwydd yn y gwaith.